Tu es venu mon amour. Je t'attendais chaque jour et je guettais ton retour. Les feuilles ont rougi déjà, la neige a couvert les toits. Et moi j'ai tant attendu que je ne t'attendais plus. Tu es venu ce matin, il faisait froid dans mes mains. Hier encore, j'avais peur, je croyais perdre mon cœur. Tu es venu m'apporter cette chaleur oubliée que j'aimais, que j'aimais, que j'aimais. Où étais-tu, mon amour? Que faisais-tu, mon amour? Le ciel de feu n'est si lourd sur mes nuits et sur mes jours. Ne me dis rien, mon amour. Ne réponds pas, mon amour. Tu es ici, mon amour. Ça me suffit, mon amour. La neige fond sur les toits. Demain, la fleur s'ouvrira. Je danserai avec toi. Tu vois, je danse déjà. Demain durera toujours. Tu es venu, mon amour. Allô? Ah, mon amour. Tu es revenu? Oui. Et ta journée? Elle était profitable? Oui. Bien. Alors, il y a un contact? Oui. Donc, tu lui as parlé? Oui. Et quoi? Senti, mon amour. Senti? Je n'ai rien ressenti. Juste un frissonnement glacial. Salut, Mélanie. Tout est en place? Oui. Le rencontre a été organisé. Es-tu sûr? Sûr? Sûr de quoi? Sûr de ce que tu fais. Qui est sûr de quoi que ce soit de nos jours? Je crains que ce n'est pas les bonnes réponses, ma chère. Je suis sûr, Mephisto. Sûr que je dois aller à cette rencontre. Sûr que je dois le voir une dernière fois. Merci d'être venu. Je sais ce que tu penses. Que tu ne reviens pas d'eux. Pourquoi es-tu ici, Patrice? Pourquoi es-tu revenu? Je suis ici parce que j'ai besoin de toi. Parce que je... ce soir de toi. Et parce que je t'aime. Tu étais parti 18 mois. Je te battais. D'urgence. D'urgence? Ça, c'est le cas de le dire. Où as-tu été, Patrice? Comme je te l'ai dit, j'ai dû partir. Mais je suis de retour maintenant. Tu l'es certainement.
J'ai besoin. Non. Non. Je mérite une explication. Et tu recevras, ma chère. En temps venu. Souviens-toi, mon amour. Il va essayer de te reconquérir. Je sais. C'est la seule raison qu'il est revenu. Je sais. J'ai peur pour toi, mon amour. Pourquoi? Ne t'inquiète pas. Mais oui, je m'inquiète. Je crains que tu te souviennes de ce que tu ressentais. Souviens-toi, il te dira tout et promettre le monde. Et te promettre qu'il est un homme changé. Penses-tu que je suis si capricieuse? N'aie pas peur. Cette dame n'est pas pour gagner, ni pour duper. Bien. Très bien. Ça. Ça, de la musique à mes oreilles. Tu ne peux pas revenir et t'attendre à ce que les choses soient comme avant. Je n'attends pas ça une seule seconde, Mélanie. Vraiment? Vraiment? Alors, qu'est-ce que tu attends? Je te connais, Mélanie. Tu me connais? Oui. Je te connais. Je connais ta fierté, ton passion, ton cœur. Patrice. Je sais ce que tu sens, ce que tu ressens tes jours. Puisque je ressens tes jours la même chose. Patrice, s'il te plaît. Ma vie n'est pas de sens en toi. Tu sais, long moi, on était comme un abîme. Rempli de ténèbres et le vide. Mais toi, Mélanie, toi et le pensée de te retrouver a été mon étroit brillante. Mais seul lieu d'espoir bon de cet homme très très simple. Ah, Patrice. Et l'endroit? Je ne sais toujours pas. J'aurai plus d'informations en route. Pour éviter que tu alertes ses ennemis? Ennemis? Pourquoi j'irai alerter ses ennemis? Je suis sa fiancée et souviens-toi. Je ne sais pas. Une femme de dernier peut-être? Va t'en faire foutre! Tu sais que ça n'a rien à voir avec ça. Reste tranquille, ma chère. J'essaie simplement de penser à la mentalité de la bête. Tu ne devrais pas te soucier de mon tempérament. Je ne le suis jamais. Tu es confiante qu'il ne sait rien de nous? Pourquoi le serait-il? Une surprise lui attend alors. Oui, une grande surprise, je pense. Alors, pourquoi ton secret sur le lieu? La peur. Peur? Peur de toi? Non, de toi. Oh, ma chère, je suis ici en désolé. Laisse-moi, ne me touche pas! Tu ne me touches pas! Tu m'as laissé sans un moindre de contrat, rien. Je ne savais pas si tu étais vive ou mort. Et maintenant, je suis si froide et perdue. Tu ne sais pas ce que je suis devenue. Mon amour. Nous allions nous marier, Patrice. J'étais censée être ta femme. Nous étions censés être heureux. Nous le serons encore. Et l'attaché case? Il l'aura avec lui. Peut-on en être sûr? Écoute-moi maintenant, mon amour. Toi, mieux que quiconque, sais qu'il ne laisse jamais. Avec personne et nulle part. Je t'ai bien appris, mon amour. Qu'est-ce que tu veux dire? Nous pouvons encore la faire. Non, Patrice. Oui. Nous pouvons mettre ça derrière nous. S'il te plaît. J'ai besoin de toi, Mélanie. J'avais besoin de toi.
besoin de toi plus que jamais. Mais tu es parti et mon monde entier a changé. Ah, il peut le changer encore. Nous pouvons le changer ensemble. Non, Patrice, j'ai changé. Je ne suis pas sa petite Mélanie gentille. Tu seras toujours ma Mélanie. Mon amour. Mon étoile, William. Mon amour. Nous devons partir immédiatement. Qu'est-ce que tu veux dire? Je suis revenu pour toi, Mélanie. Mais ce n'est pas sûr pour moi d'être ici. Allons où? Ne t'inquiète pas. Souviens-toi, tu es nouveau avec maintenant. Mais comment? Ne pas pour. Ne pas ton immédiatement. Et la semaine prochaine, enfant, nous serons mariés. Mariés? Oui. J'ai tout arrangé. J'ai arrangé quelque chose pour moi-même. Une balle, direct dans la tête. Oui. Ne lui laissez pas le temps de réagir. Je n'échouerai pas. Et Mélanie, tu dois m'appeler immédiatement après. Allô, Mélanie? Oui? C'est fait? Oui. Il est mort? Oui. Il est mort. Il est mort! Très bien, mon amour. Tu as la... Tachiquée? Oui, oui, je l'ai. Bon boulot. Je t'aime. Je t'aime, Mephisto, je t'aime. Mon prénom, ce n'est pas Mephisto.